Floor. Say B face on the floor. Say B face on the floor. Twese dusubiremo, yeah. Shaka kugura imbuto, urazi ko ndi umurimo. Koza amatara nk'ikarezo ya siporo, sinzi kubona akanoti aho kuzindurwa n'akazi. Reka no kugana nk'agasuzuguro ko muki imana yakubikiye yaguhaye menshi. Yo, umugore n'umwana reka baragwaye, kubona atacu ndarungika barababaye, hageze aho bambwira yuko ntabataye, emba nubwo nikure bimarama. Shyira imbere. Ntubibona ko tugayitse? Ibintu byose ucungera bigira isuku, ukoza imodoka hamukana mesa n'impunzi. Imana ko naguha imboga zanjye wagahungu n'iz'umushini wacu akazi meza wakagugu. Discipline ku mushahara ukoze bene n'umushahara, iyi ngeso yo kuduheranira mwiyumvire no ku bandi murabitora. Amazi aho waba mwayumvise gute? Arahezagiye na patiri yo kwiga arahezagira kandi aho wawe. Umviriza, abariyari umwaka uhetse twarabakubise, uyu mwaka tutubagirira tata murasiyo. You already know me, beautiful people. On the mic against me, one and only Janice for sure, aka Krimba, aka Mr. Dream. So, hate on living humble thing, but believe in you, beautiful, and never get just focus on. So, bakunzi ba Ukuri Complex, nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza. Si c'est la première fois by'ikiganiro kuri televiziyo yacu, ntiwirengagize kugenda ukoze subscribe kuko ni televiziyo y'Abarundi, ni televiziyo en général ishigikira ugwaruka cyangwa se ishigikira Abarundi bose mu kumenyekanisha. Yamba ufise ibintu vyawe ukora, uzi ko ari ibikorwa mvabwenge canke ubona yuko bizoteza imbere igihugu muri yambo nakazo nyene icubahiro, ntiwitinye, twandike muri commentaire, uduhe nimero yawe dushobora kwandikira kugira dushobore kugendera aho uri, kugira twereke isi ndetse n'u Burundi ivyo usanzwe urangura. Hano rero turi mu ntara yagutse ya Butanyerera, turi neza neza muri komine Ngozi, naho twaje mu gikorwa kidasanzwe corganijwe na Busco. Ni igikorwa cagutse kubera ko ni kinyobwa, ni kampuni ikora ibinyobwa bitandukanye, haramwo ama marakuja, ikora amatangawizi akabijya. Rero irakora akandi kantu kitwa agakura. Agakura muraca mumenya abantu mukunda guteramira akantu k'agatangawizi naka kameze neza cyane gose. Rero hano hari abaririmbyi benshi bagiye batandukanye, hari ba Bface, hari ba Mukombozi, hari Mutima Rokomedi, hari Gasore Babalao, hariho Wetu Ahowawa, ndetse n'abandi bagiye batandukanye. Rero ndakwizeza neza yuko twashitse hano nko kuri complex kugira dushobore kubereka ikibereraho, uko bino bikorwa canke se ino tuwitegekanije, kubera ko ni ngaha igitega hose tuzoba turi kumwe, eka ni Bujumbura mugwe muri stand by, kubera ko anytime turabakurukamwo itariki 6 z'ukwicenda no tuzoba twibereye. Rero reka mubone natwe plutôt kugira ngo mushobore gukomeza mubona ibikorwa byose uko bitegekanije. Sindahindura kuri micro, ni Jenny Social, behind the camera ni ya Ntare Jayden. Reka ninjire kugira ngo dushobore gusangira uno munezero w'uno munsi. Agakura agatanga umutuzo w'isi, keza kacu n'umuco wacu n'amahirwe kuri bose, biraryohera, biraryohera umutima wanje. Twishimire ibinyobwa by'umunezero mu miryango, byinjiza urukundo n'umunezero. Iyo twicaye ku meza twese, agatwego kuzura umuryango, tukagira ibyishimo n'umunezero. Twese kugande. Ni ku bwa Busco, inguriro rikomeye mu Burundi, duhuze imitima, dutwaze urukundo mu gusangira agakura. Agakura ni umutuzo wacu, keza kacu ni amahoro yacu, biranezera bigahuza bose, twese hamwe twubake amagara yishimire, twishimire keza kacu. Ibinyobwa by'umunezero mu miryango byinjiza urukundo n'umunezero. Agakurani umutuzo wacu, keza kacu ni amahoro yacu. Biranezera gahuza bose, twese hamwe twubake amagara yashimire agakura twishimire akacu n'amashimwe yacu agakura twishime twidagadure ubumwe irakomeye mu Burundi. Busco, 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 Miss Baby. Zikana, Luka, Chanda Chanda. Hey, Abarundi twese, abato n'abakuru, imisore n'inkumi, abatama n'abatamakazi, n'umunezero n'umunezero n'ibinyobwa by'igitangaza agakurana keza kacu. Hey, birabaye birakemutse, birabaye birakemutse. Chanda chanda twinywera agakura, twinywere keza kacu. Birabaye birakemutse, birabaye birakemutse. Chanda chanda twinywera agakura, twinywere keza kacu. Birabaye birakemutse, birabaye birakemutse. Chanda chanda twinywera agakura, twinywere keza kacu. Umviriza, abariyani, umwaka uhetse twarabakubise, uyu mwaka tutubagirira tatamurasi. Visca Barca! Ariko nagira mbaze ikintu kimwe: kubera iki abakobwa bafana Real Madrid usanga bafise ibisusu? Kubera iki? Oya, muramaze kubibona, muramaze kubibona. Usohokanye umukobwa afana Barcelona ukamujana muri boîte, barafise nyine batambuka menga nibirimwo. Nzanira, reka nzana umukobwa afana Barcelona ngaha, nzanira, reka nabereke. Barafise nyine usanga ari abakanyo gato. Uza, nzanira, reka nabereke, reka nabereke, reka nabereke. DJ, tegura kagariba. Urabona, raba, raba umukobwa afana Barcelona. Raba umukobwa afana Barcelona muri boîte kenshi wameze uku. DJ, twagiye rero, rero DJ, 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 none ikanzu cyangwa umuyaga? Genda hariya. Ariko ndabereka umukobwa afana Real Madrid ingene babikora neza. Bonzanire, reka ndabereka abakobwa bafana Real Madrid nabo. Abariyari bararuka cyane. Wiki inde, reka ndabereka umukobwa afana Real Madrid yo ndakwica yo kugira pipi nyirasiyo. Reka ndamuzane. Ari hehe? Ari hehe? Umvira indirimbo, baramuzanye umukobwa wa Real Madrid. Rero usanga ari biyahuzi, arakwiyahurira ko ndabira n'ingene kaza indaya mbaya. DJ, DJ, ndabira, Yesu we! DJ, ndabira, ndabira, DJ. Ibi ndabira kaguma kanda bagasore ngira ndakwice. Erayira, erayira, erayira. DJ, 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 mu izina rya Yesu, DJ, DJ. Visca Barca! Genda hariya shana. Kandi karaza kagasimba. Ngozi seye! Ngozi, Ngozi ndabakunda cyane. Ngozi, ikintu cya mbere Ngozi mu kwishimira. Ngozi mufise abakobwa beza cyane. Abakobwa beza cyane. Abakobwa beza cyane. Ariko ariko buze abakobwa b'Ingozi nibo ba mbere bagoye gutereta cyane. Kubera iki? Abakobwa b'Ingozi barishima cyane, baribona. Hari ukuntu rero ukabwira ati wewe naragupfiriye, naragukunze, unyemereye no guhagakura ugacibona ngo jewe sha. Twaragowe. Uramaze kubona umugabo ugiye kuresha umukobwa, ugasanga uri kuresha umukobwa asanzwe aririmba muri korale mu rusengero. Uramaze kuyibona? Uwo mukobwa umuresheje agakwemera, ukamutwara mu igeto, umugejeje mu igeto ugaca ugira bya bindi bya ugururasiyo. Umukobwa ukimukura ngo uzamva ngo uri manaya kandi kajya. Ariko ugize amahirwe ukagwa ku mukobwa yiga medecine muri universite canke ibiharuro muri universite, ibintu byose bibonamo ibiharuro, umutwaye mu igeto ukamushikana ucugurura ipantaro gusa agaca kuraba Yesu we chéri, hewe uyu muntu yagusirabuye nabi. Everybody say yeah! Ngozi say yeah! Ngozi muraryoshe cyane. Ngozi turafise abaririmbyi muri agakura tuwa, ariko mwaguze agakura. Duza hejuru ndakabone, duza hejuru ndakabone, duza hejuru ndakabone, duza hejuru ndakabone, duza hejuru. Photography ingo ingo nerekana aga. Ndabaramukije, amahoro y'Imana bane namwe, amahoro y'Imana bane namwe. Aho wawa, aho wawa, Imana ibahezagire. Kajye waho, aho wawa. Abantu mwazanye amazi yitwa aho wawa, muduze kwanza ngawe amwahezagiye, duza hejuru turabe aho wawa. Amazi aho wawa mwayumvise gute? Arahezagiye na patiri kwiga arahezagira kandi aho wawa. Abantu be kunywa agakura, duze namwe ndabe aho wawa. Agakura gakura imikoshi, mwari mubizi? Mwari mubizi ko agakura gakura imikoshi? Imana ibahezagire cyane. Abakobwa muri twebwe muduze amaboko turabe. Abakobwa muri ngaha, urabona ukuntu aho wawa. Abakobwa mwikomere amashyi kwanza, abakobwa gusa kandi amashyi makeya, abakobwa mubaho kwanza. Aho wawa. Je rero hari ikibazo mfise kandi ngiye ko munyishura mwebwe musenga. Hagati ya sata, hagati y'irya nzoka na Eva, ninde yahenze uwundi? Abahungu nimwe munyishure, mwe muramaze kubona ibiri mw'isi hagati y'irya nzoka hamwe n'urya mukobwa Eva, ninde yahenze uwundi? Eva. Oya, nimunkwegere. Amahoro rero y'Imana abane namwe. Rero abantu bakunda Imana, kwanza tuduze amaboko ndaba abantu bakunda Imana. Aha, cameraman, ifoto y'abantu bakunda Imana, abantu bakunda Imana. Mubaye babiri, mugore munyandikira ahantu nawe wakoze iki? Je nifuza yuko noja kubwiranira hajya imbere. Wewe wakoze iki? Jewe nivye mw'isoko ingozi. Muze munanyandikira ibyaha nawe. Je narongoye umukobwa. Nuko munandika nawe wa muvyeyi we. Mugore mwandikira iki wewe muri Belvedere? Nawe mwana. Aha. Ibyaha bihari ngaha ni ubusambanyi n'ubusuma. Hewe, kandi aha mwoyamba. Kwanza rero ndahera ngaha ima uwa mbere aho wawa, uwa kabiri mutama wihende ibyo byina. Wihende yakumira mutama kuva ngaho ndatoye abari bafite amateleviziyo muze ngaha mu kamere, abari live muze hano impa wawe urimana mukomera amashyi niyo mugabo nyine yemeye kunyima aho wawa. Abandi bana namwe nze hiyo yo mama ntwara umwanya abandi reka impa wawa. Ego reka nasoma amashyi waje muri VIP, ngumbiye muri VIP tushaka ngiye impa wawa aho wawa. Ego nawe ndiko nacoresha n'abandi. Aho wawa ayo n'abanyuzika. Aho wawa. Oya, emwe reka nangize nanjye ngo macorere abantu bo muri abanyene. Imawawa. Imawawa. Wawa ndashaka wawa. Wawa. Corende. Imana uzoba ari ukomeye nka Mandela. Umucamanza nemera n'Imana dusenga, abacamanza bo ku isi benshi banuka ruswa teve wese numva akarusi barabatoshe. Urarema mayibobo, Imana irakubona. Amakoko ufise ntatuma uba igisuma. Imana itanga cya ruswa kandi uwishaka ko buzumatize ko yatwaye South Africa. Ninde yarazi ko Barundi tuzohunga tugahunguka? Ninde yarazi ko Yesu azopfa akazuka? Ninde yarazi ko umwirabura Obama azotwara Amerika, cyangwa imfubyi Toma zoririmba bigacika? Hari abatashaka kumva ukombozi igihe ndirimba, bashaka kubona buri munsi turirimba. Hari abanyita umusanyi, abandi umusazi, hari abanyita umucuraranzi, abandi imfuruzi, ariko ubu ndaririmba bose bakamubera amashyi numva amashyi. Muri concert umunsi ugacika iminsi, abamfashe ukuboko sinsangira nabo kuko ndasangira ubwoko kandi ntasa nabo, ariko Imana ntibavura, twese turabayo. Kandi iyo ufashe ibyo utazi si umuti waherayo. Ufise imboga mugenzi, senga Imana iguhe ifu n'abaganga bavura ariko ntibakize urupfu. Mumumera amashyi cyane. Ingunga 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 ingunga. Aha urashaka tuvuge cyane n'abataje ngaho ntibajyane natwe, sibyo? None acha turimbe twese, rimwe kabiri gatatu bana. Aha. Ayeyo ye bagabo. Hey. Ari n'umubyeyi w'imfubyi, ariko usenga ukora ntuzofura umupfubyi. Kuba imfubyi si ukubura inshuti n'ababyeyi. Kuba imfubyi ni kubaho utazi wewe icyo uri. Bakora iyo nomu bakavuga paradiso kimanugira video, ntuhendwe n'amaso. Ibyo bavuga benshi nasanze sibyo babamwo, bakora n'uburazi bakavuga so si motoso. Urumva? Siko nabisanze, siko nabitsikayo ababo murakoze cyane. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Mvuze aye aye, mwishyura aye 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 aye. Hasta la victoria. Wewe, piga kelele. Mumeze neza, abakunda Big Face, dusubiremo. Yeah, ah, ah. Yeah, ah, ah. Say Big Face on the floor. Say hasta la victoria. Hasta imbi. Ngaha harimo abafana bacu bashobora kuririmba zino ndirimbo, barimwo. Haze babiri, haze Mukombozi na Big Face, tubaha agashimwe, sibyo? Wowe ubona? Umviriza, umviriza. Ushaka kuba honorable hamwe na Rap Yuda, turabakeneye ngaha babiri. Meze neza, abari inyuma muratwumva? Muratwumva? Umviriza, b'abafana batinye kurapura amakosa, reka twigire twebwe. Barihe? Barihe? Eh? Barahari. Dushaka kwicara ngaha tubumvirize neza, sibyo? Muraza. Shaka kugura imbuto, urazi ko ndi umurimo. Koza amatara nk'ikarezo ya siposi, zikubona akanoti ho uzigurwa n'akazi. Ekuza n'ubwo bwanwa nk'agasuku ko muki imana yakubikizo yakuhaye miliyo. Umugore n'umwana reka baragwaye, kubona ataco ndarungika barababaye, hageze aho bambwira yuko ntabataye. Emba nubwe nikure ibimarama. Shyira imbere ibibazo byawe nk'amenyo ya musumari. Amenyo ya musumari. Nyina wa Karenzo wasamira hiyo urakavuna umwira. Bava munsi y'igitanda tutagitera. Igitanda iyo tutabira icyuya twari kuba twarapfuye. Ikiziga nicyo tutabira icyuya ntuye. Baravuga ngo manove yishwe no muraho muncorere narose bakugurira igihetse, ni na jewe ubwanje barungikanye ntiyenje ngo twarakoze n'agafete. Rekuza umuwa nk'ifirimbi y'umufumu, urota gute mw'ijoro kandi uri umuzamu? Yamakumayeri nkubite zirokete, reka ububanitsi irabuye nayo keke kandi nk'aho ndagahende canke modeste kubigira 10 wari kuba wabaremetse. Kandi hari akantu nagira ndakwibarize, ko twavuganye ikizamu koza abana babirute iminsi yose ngo noze imodoka nyarutse, duhere impemba, ntubibona ko tugayitse? Ibintu byose ucungera bigira isuku, ukoza imodoka hamuka n'amesa n'impunzi. Imana ko naguha imboga zanje wagahungu n'iz'umushini wacu kazimesa wakagugu. Disipline ku mushahara ukoze bene n'umushahara, iyi ngeso yo kuduheranira mwiyumvire no ku bandi murabitwara. Reka kwigira abakozi, nimubyuke kare kinini inote. Ugoye nk'imodoka nimba washwanye n'umugore ntukajaniranye, ufise ishavu nk'iry'umuntu birukanye, wawikankamisha kugira ngo tugutinye, nakwibaje kenshi nubwira bon mane. N'inzoga isura w'uburwayi Usigara kare umutwe nk'ubuhiri. Niwakura uzomenya ko akabara ari ubuhungiro, uzosubira ku serevu nyima amahoro userebwa na wewe nikubiri wako. Murakoze cyane. Say Big Face on the floor. Say Big Face on the floor. Twese dusubiremo, yeah. Reka naho guca intege yatuyibona muri katije tuguma dusagaza bwa kuna matata. Hakuna Matata. T'as vu mes papiers, j'ai vu plus t'es lâché, j'ai le quartier sans papier, personne ne peut t'empêcher. Iyo dushitse ahantu tumene twigirisha turanywa mpaka buce. Turaturira agasha ntitumenya ko bukeye canke ngo burije, turagasho tugaserererwa. Direction uyu munsi ntabwo turakesha kora ino izuba amatara acitse twese generator. Don't kill my vibes, don't kill my vibes, no. Don't kill my vibe, don't kill my vibe. Rwose inzoga yishe abana benshi, imyotsi myinshi, ingiti nyinshi. Rwose ayiye ayiye ayiye. Kuba induru nyinshi n'ubu. Twagiye. Yo yo yo, eka namurejane yisemba iribura mufukamira atanakumva he barayamaze bakasura heba. Nabizi ko mukunda jewe ibyo sinavyase simpaririye kandi ndashikira nanje jewe ico nase mukama mu matanye nka prise na alonje Harade, hamurejana, heavy faranga. Teraganje arwage amurejanga hebifaranga kubera utumesaje twa buri mwanya. Jenemera umugabo atinginga avyemera uko bija atabeginga. Erega ibyo bitera agasuzuguro, washuba akabyita agahararo, ahari ijipo akahashyira ipantaro. Ubundi guteka nk'uko Twese nabonye benshi bamusumba, twese tuba dufise gahunda gukundana kanje ibigira urukundo rwawe nifuza ko tugira mariage yayigize. Iyo félicitation komeza urugishino. Let's go. My girl, ndagufana ndagufana nukuri cyo gupfa nukuri jewe nkonyica oya ntuzumebeje nofa yo nabaye nyirafa nzo kwama iruhande mama usikuntu uzamucungira igisusu kugira sinzohave nicwa n'amasantima bikarangira sigaye. Twege. Oya. Wagera bibuga muziki n'urugishinoba. Tuba twashavuye rero ni kure cyane iyo twavuye, abadusuzuguye ubu bari mu bihe bigoye, turi bya bikene batera imigere guca kabindi batubona kuri tele, nta gusubira inyuma n'imbere kwa mbere yarase ko basamiza inshuti za pere ibaze tumuna musirisho. Baze tunywe tangawizi agakura. Ibaze tumuna musirisho nanje ndisho uya nanje su ibaze tumuna musirisho. Umuziki wumva gute? Ubuzima n'amagara umuziki wumva gute? Ubuzima, umuziki kuryoshye nk'uko wacuva hehe, wacuva mw'iradiyo, wacuva mw'ibafure, nindamaze kurira mu modoka, nindamaze kurira muri salo. Twagenda ntabwo mpamvu.